Imaynallan kapuwashankichis wawqiykuna panaykuna. Kunan p'unchawpaqan aparimushaykichis uj riqsichikuyqa. Chay riqsichikuypiqa noqanchis yachaqirimusunchis yacharimusunchis imamanta. Simi rimaykuna riqsiymanta. Ichaqa kunanqa qankunaqa wawqiykuna panaykuna tapuyukushankichis imatataq riyan chayqa. Simi rimaykuna riqsiyqa noqanchis Castilla simipiqa ninchis caracterización lingüística. Anchayqa imapaqqa sapanka yachaywasi EIB nisqakunapiqa yachachiqkuna hinallapas umalliqkunapas yachaywasikunamantaqa chay yachaywasikunamantaqa paykunaqa sapa wata mast'arinanku apaykachananku imatataqri ankay simi rimaykuna riqsiyqa. Ankay caracterización lingüística. Imapaqri anchayqa? Anchayqan aparikun yachachiqkuna allintan riqsinankupaq llaqtatan, allintan yachanankupaq anchay ayllunmantan, allintan yachanankupaq takichakunamantan, tusuykunamantan, raymichakunamantan. Anchaypaqa ukhunninpiqa riki aparikunpas iskay ruwaykunaqa. Paykunaqa rurarimunku yachakuqpaq siminkuna riqsiy. Anchaytaqa noqanchis ninchis caracterización psicolingüística. Anchaytaqan aparinku pikunaman. Anchaytaqa rurarimunku mast'arichinku yachakuqkunata, yachakuqkunaman anchaytaqa chayqa. Chaymantapas paykunapas rurarimunkupas ankay aylluq siminkuna riqsiypas. Imatataq riyan chayqa? Anchaytaqa riki noqanchis ninchis caracterización socioculturalqa. Anchaypaqa yachachiqkunaqa paykunaqa waqarimunku, waqaqarimunku pikunatan? Tayta mamakunatan uj huñurikuyman. Chay huñurikuypiqa riki paykunapas willarikamunku, willarikamunkupas riki imapaqqa kanqa. Anchay huñurikuypiqa paykunaqa llank'anku imatataqri? Anchay calendario comunalpas. Chay calendario comunalpiqa riki paykunaqa sapanka killamantaqa paykunaqa anchaypiqa hunt'achinku. Kanmi llikakunata, tawa k'uchukunata anchaypiqa riki paykunaqa hunt'achinankupaq. Inchaypiqa paykunaqa imamantan rimarimunku, ima yachaykunatan chaypiqa hunt'achinku, rayminninkunamanta, tusunninkunamanta, chaqra ruwaymantan, ayllupi ruwaykunamantapas, anchaykunamanta, tukuy killamantaqa riki. Chaymantapas paykunapas apachimunkupas tapupanakunata. Chay tapupanakunapiqa riki yachachiqkunaqa tayta mamakunata tapurimunku. Imamantan? Tayta mamakunaqa munasqankuman hina imaynanmi paykunaqa munarimunkumanmi yachachiqkuna yachachinanku wawanninkutaqa chay yachay wasipi. Anchaymantapas chaymantapas yachachiqkunapas tapurimunkupas tayta mamakunaqa ima yachaykunata tayta mamakunaqa riki munankumanmi yachay wasikunapiqa yachachiqkunaqa yachachiytaqa wawankunata. Anchaymi. Ankay ruwaytaqa ruwarikun imapaqqa riki yachachiqkunaqa yachana wasikunapiqa yachana wasinpiqa riki paykunaqa sumaqta allinta yachachinankupaq ancha yachakuqkunata ancha yachay wasikunamanta. Icha ichapaschá qanri chay qanri yachachiq masillay chayraq uyarimushanki ankaymanta anchaytaqa yachanaykipaq as allinta as allinta t'aqwirimunaykipaq ñawinchanaykipaq k'uskinaykipaq apachimusqaykin apachimushaykichik wawqiykuna panaykuna ankay ankay qillqapuqan ankaymanta ankay riqsichikuymanta ankay wichay videoq wichayninpiqa riki churarimusaq k'askachimusaq uj link chay linkman link nisqamantaqa riki qankunapas atinkichisñan uraqarikuytaqa ankay qillqaputaqa. Anchaynan wawqiykuna panaykuna ankayllatan apachiykichik qankunapaq uj p'unchawkamaña.